Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Lusu a olieprijs e sorgu kba taki den difrenti oliekompania e feti nanga densrefi suma abi a moro moi prijs. Disi ministri Stanley Raghoebarsing fu Moni Afersi taki ini Bidyoso fu Kondre. Ministri Raghoebarsing e taki a sistema disi kan sorgu taki a oli wowoyo drai moro bun, moro switi, leki fa a mu de. Munde di psa de, ministri Raghoebarsing taki ini Bidyoso fu Kondre taki a sistema disi ini wan ten di psa ben kon broiti kba, a ben wroko bun. A ministeria fu Grongudu bigin fu meki sma sabi taki den watra di un e feni na ini a gron fu Sranan, un mus kibri den, un no meki den kba leki wedesei, no e wroko bun. A proyekti disi fu wroko na a sabi fu Srananman taki den sani disi prenspari, na EU nanga UNDP e pusu moni na ini. Bun bigi prenti, scherm, billboard so bun sa hanga lontu nanga a info disi. A fosi wan poti na Kofidyompo Pren na Lelydorp. Tu den wroko di psa de. Sranan e waka wan pasi now fu doro wan klimaat agri. Disi fu di Sranan wani abi wini na den moni di de fu meki nanga a weer san un abi nanga den busi fu wi. 7 fu februari di psa de wan workshop, wan syatu skoro bigin fu meki a sistema waka fu meki wan pasi fa fu miti wan inclusieve multisectorale roadmap. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.